Ayo, ayo, yang mau sukses, yang mau sukses. Ayo, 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 yang mau sukses. Sukses. Ya, Bang. Gimana caranya, Bang? Gampang. Abang ada uang berapa, Bang? Dia punya 50.000, Bang. 50.000. Het, dan nih bocah jadi miskin amat sih. Bisa, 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 bisa. Saya masukin dalam kotak ini ya. Iya. Saya gandakan tiga kali lipat. Cuman ntar syaratnya abang balik badan, saya hitung, hitung sampai 30 kali. Hitung 30 kali ya, biar ini lancar. Gitu ya. Ayo abang hitung, ayo. Abang hitung sampai 30. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bang, Bang, Bang. Ya elah. Gue ketipu lagi aja dah. Mau duit buat makan, mau bensin. Ya elah, gini banget nasib gua. Ngelamar kemana-mana, nggak ada yang terima. Apaan tuh? Bocah PT Media, kami mencari posisi lowongan pekerjaan. Jika ada ingin bekerja, kamu bisa ikuti instruksi ini. Kamu lihat ke kanan, ada kertas berita, kamu baca lagi. Kanan, tembok. Kanan sana kali ya? Itu apaan tuh? Wah, kamu benar-benar ingin bekerja. Baik, sekarang kamu maju 10 langkah dan ambil kertas di atas tumpukan plastik. Tumpukan plastik? Mana ya? Oh itu tuh. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sekarang aku yakin kamu seorang pengangguran dan butuh pekerjaan. Jadi pekerjaannya adalah tolong buangin sampah ini ke tempat sampah ya. Ya, udah capek-capek ikutin instruksi malah suruh buangin sampah. Suwe bener. Ya bang, mundur bang, mundur. Oke. Ya, ada kembaliannya bang. Terus gimana? Ya udah abang gini aja. Maju, Maju. maju, up, terus mundur lagi. Terus? Nah, baru 2 kali bang, 3 kali lagi pas 10.000. Ah, buang-buang waktu gua aja lu. Udah ambil buat lu semua. Ya, masih ya bang, sering-sering kayak gini bang. Ah, 10.000 kayak gini sehari, cepet kaya gua. Gue pengen jadi bos nih, Sur. Gimana caranya ya? Ya man, gue aja pengangguran. Udah nyari kerja di mana bae ditolak terus. Emang enak sih. Main catur sambil makan kolak mah. Lah, lah, lah. Ngapa jadi kolak sih, Man? Budek lu ya? Oh iya, gue lupa. Lu pengangguran ya? Dah ah, males gue. Main sama lu. Mau ke Muklus dulu gue. Mau kemana lu, Sur? Mau bunuh diri gue. Lah, lu kan belum mandi. Bodoh amat. Bocah stres. Dari mana lu, Sur? Seneng amat tuh kayak lu. Capek banget gue habis ngobrol sama si Maman kagak nyambung pisan. Emang ngobrolin apaan? Malas segala mau jadi bos lah. Hah? Jadi bos? Iya, lu tahu kan gue pengangguran. Masa iya nanya sama gue? Wah, kesempatan nih buat manfaatin si Maman. Emang dia sekarang gimana? Ada no di depan rumahnya habis main catur sama gua. Ya udah, kita sono yuk. Ah, mau ngapain ah, gue capek. Udah, ikut aja. Udah. Ya udah dah. Nah, gue jalan. Nah, gue makan lu. Aduh, Gua dimakan lagi. No, lihat please. Bocah stres. Naik cutter sendirian. Biarin aja, samperin aja dah. Oh, Man. Asik sendiri lu main catur. Lu, Kris. Lu, Sur. Kagak jadi bunuh diri lu. Sialan lu. Lah, lu udah ganti baju aja. Gua dengar kata si Mansur lu pengen jadi bos ya? Iya, Kris. Emang lu tahu caranya jadi bos? Gampang, Man. Gimana caranya, Kris? Ya harus ada pelicinnya dulu biar bisa gua kasih tahu. Berapa duit? 50.000 aja. Tunggu bentar, gua ambil dulu duitnya. Yang bener lu, Klis. 50.000 bisa jadi bos. Udah lu ikut perintah gua aja, ntar gua bagi. Kris, gimana caranya? Nih. Lu datang ke supermarket, ya kan? Lu buka pintu, terus keluar lagi. Dijamin lu keluar jadi bos. Nih. Apa iya, Kris? Iya, Man. Lu ntar ditemenin sama si Mansur. Lah, ngapa jadi sama gua sih, Klis? Udah, lu temenin aja. Yaudah, ya, Sur. Temenin gua. Dapat 50.000. Gampang banget bocah gua bohongin. Mana, Sur? Katanya gua keluar Indomaret mau jadi bos. Makasih ya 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 bos. Wih, Man, sadar lu. Nggak, Sur? Ini udah sampai rumah lu. Udah sampai, Bang? Udah, turun lu. Lu udah jadi bos kan? Iya sih, gua udah jadi bos. Tapi bukan bos itu yang gua maksud. Emang enak lu dikerjain Muklis. Nah, terus gua gimana? Udah, aku mau balik. Sur, gua gimana, Sur? Ya iyalah, gua ditipu lagi aja dah sama si Muklis. Muklis sialan. Balikin duit gua. Dasar bocah stres.